Baby, yeah, baby, oh, baby, yeah, baby, oh, baby, don't go. You got to run them out. You don't wanna marry. Yeah, baby, oh, baby, oh, baby, oh, baby, don't go. You got to run them out. You don't wanna marry. Muraberewe ngo ijisho dabaye Yes, reka ngaruke kandi ndakuramutsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Canke bwana Yesu asifiwe, ndagukunda cyane umusatirizi ndahari. Tujya tuyerungurira, tujya kajya gatererano umpa kama mega niko gatuma nongera ngaruka kandi kumbure kagatuma nongera ngira ingoga nishaka. Ndacari kuri iki giteramo nyene catunganijwe na Tohel, umujena kiri muto cyane, umujena sanzofasha ingabirino z'abaririmbyi batandukanye, aho igiteramo catunganijwe n'abaririmbyi batandukanye. Siniriwe ndabagaruka ko narabavuze, ariko reka ngaruke kuri Arafro, umwanditsi w'uturimbo dutandukanye, harimo nka Shiba, harimo n'utundi twishi dutandukanye ariko yagiye akora, aho yakoranye n'amakorabo n'abandi baririmbyi batandukanye. Ariko kandi muramwibuka kera cyane akiririmba muri wa Karipawa ari kumwe na ba Black Jihariya anye n'abandi baririmbyi batandukanye. Kuva imyaka itari mike atagaragara mu gisagara ca Gitega, yarayagaragaye aho uko Arafro mu muzi aracari Arafro kujya nyene, aho mubona ko kuva hasi gushika hejuru yari yambaye logo yari yambaye logo kuva hasi gushika hejuru, mazi kunyota nyinshi no ku nkumbu nyinshi abantu bari bamufitiye bamwakiriza impundu nyinshi. Reka ndabivuge impundu bari benshi ninde yoba Sheba, Basheba mwatsinye pe uyo nyene Sheba mashimishe kuri Sheba. Eagles on the TV, Eagles on the TV, we could cry. Oh, dushimira kandi Dino Band baratujyohereje umuziki imbere yuko Arafro yakigwa. Raba iyi insolite yahabaye. Umviriza aka kantu. Subira umviriza aka kantu kabaye. Umusore umwe ari nyuma hariya anye sinanaramubonye isura ngo ndamubereke, nza numva nijwi rirenga ati Igozen TV insolite wayibonye vraiment ibaye. Maze DJ Zenobino ariko aravanga imiziki, murabona ko kumburi hariya anye bariko baranura ibikoresho, bariko barakura ibikoresho bakoresheje muri live babikura kuri stage, kuko murabona ko stage ni nto cyane.
hariya anye umuyobozi wa Jerusalem Hotel aze yungure ko stage agire yaguke gato kuko murabona ko mu gihe umu artiste bari kararirimba biramugora kugira ngo yisanzure. Mazi hariya anye murabona ko hariya anye murabona ko bariko barakuraho instrument zimwe kugira ngo aba artiste baze kwagukirwa ariko bisanga bakufye ivyuma canke ibikoresho vya DJ Zenobino barabizimya. Zenobino agwa mu mazi agwa mu kadobo maze ntiyibuka ko amajambo ariko aravuga natwe canke abafana bariko barayomba. Umviriza uko yabwira uko yidoga bamuzimirije ko umuziki. Umviriza uko Zenobino yavuga yibaza ngo ariko avuga buke ariko yidogera abamuzimirije ko umuziki. Maze abafana bicwa no gutwenga ibintu biba amazi. Naje nko musatirizi sinsamara mba nafatiye hagufi utensoritse nkoto. Umviriza uko umusore kandi reka ndakagaruke ko uko umusore yaciye avuga n'ijwi rirerire ati Igozen TV aka kaensolite mwakabonye atazi uko hajya umusatirizi ndi update kumbure buri kantu kose ndagakurikiranira hagufi. Umuboga mibaza yuko ari imbere ide niyo muririmbyi wa mbere dufise mu gihugu cy'u Burundi yambara neza mibaza yuko ari imbere niyo muririmbyi wa mbere mu gihugu cy'u Burundi dufise aranga ama message 1000 y'abakobwa ku munsi mibaza yuko ari imbere ide asi indirimbo nyinshi zakunzwe harimo indirimbo yitwa Seba induru nyinshi kuri Araflo amasi menshi n'induru nyinshi kuri Araflo. This is for my people. My people walk on. I'm all going to just say. My people love you. This song is for you. Cause I'm with who you're now dear because I tell you out of flow. Katoto, Katawapisa katoto. Keep watching in nacho. Ashimeshi. Turn the lane, I'm a two, send the lane. Turn the lane, I'm a two, send the lane. Basi piga makofi kwa Araflo. Piga makofi kwa Turel. Tubandanye. Tuendelee. Umanda wagira ikintu. Je n'umuririmbyi kuva 2006. Ndirimbira abantu sindirimbira amasaha. Mumomera amashirero. Baby, don't go. You go to run them out. You don't want the one I marry. Yeah, baby, don't go. You go to run them out. You don't want the one I marry. Muraberewe bwana. Umejisha. Давай.
nkakwibutsa ko kwinjira byari ibihumbi 10 muri VIP ariko muri entrée simple canke mu kibanza gisanzwe ibihumbi 5 VIP ibihumbi 100. Reka nsuhuze abarisha ibihumbi 100 ndabakunda cyane hari anyacha ndababona. Ndanakwibutsa ko Arafro kandi numwe mu baririmbyi nkuko nabivuze bahagurukije abantu batari bake mu gihe mu kiringo cyo kuzimiza canke cyo gutakaza amafaranga akayabuka amafaranga menshi cyane, ariko numwe kandi yahawe amafaranga atari make ari kuri stage mu byatangaje abatari bake. Reka kandi ndakwibutse ko Arafro aho indirimbo nyinshi yagiye araririmba murazi ko afite indirimbo nyinshi yaririmbye, ariko muzi yaririmbye nyinshi ni indirimbo yagiye arasabwa n'abafana, maze we yapanze ati nza guhera kuri iyi nkurikizi, ariko yasanga abafana hari iyo bakunda gusumba, ugasanga nibo bamubwiye ati kurikizi nkuko muriko murabibona. Arafro rero nabikubwiye ko yari yambaye logo guhera hasi gushika hejuru, ikirato cha white kiriko logo, ikaptura ya white iriko logo, ndetse hari anye hejuru urabona ko yari yambaye white kandi iriko logo, ariko umwe n'abadanseuse aho mubona ko rabarera kakana yari katambisha abigeme batatu. Mama mvuga ngo iyo umuntu ari umubunene ngo usanga atikiriza. Hariho umwigeme w'umubunene mubona ino mu kuboko kw'ibubafu, apana mu kuboko kw'iburyo, mu kuboko kw'ibubafu. Raba uko yatamba, raba uko yabikora vrema. Raba uko yabikora, yaratamba agatsimba akanyonga agakatika kandi ari umubunene. Amarira y'urukundo niyasomposa, amarira mu ruririmbo niyasontemesha, inanga yanje ninunge. Maze ibintu byaryoshe, ibintu byabaye amavuta, ibintu byabaye amafi. Arafro acahamagaza umwigeme ati ndakeneye Sheba w'Igitega, ndakeneye umwigeme azi gukatika, azi kunyonga neza nga mu gisagara ca Gitega. Umwigeme umwe maze sinawe yakirije, ahubwo bagenzi we niwe bavuga ati ngusheba. Muge mwibuka ko Sheba muri rya ndirimbo yari Shan Queen, ex wa Arafro nyene. Maze bavuga ati ngusheba. Umwigeme atangura kumva udusoni, atinya kuja kuri stage, ariko kubwo kuremerwa n'abafana yisanga yagiye kuri stage maze aza kubikora neza. Bari benshi ninde yoba Sheba, Basheba mwatinye kwe uyo nyene Sheba mashimishe kuri Sheba. Nazamuse imisozi manukinde, ariko kandi Arafro ntiyamwisanzuye ko murabibona ko harabayeho akantu ko kutegera ujya mwigeme kandi ari we yamuhamagaje. Muriko murabona aka kandi ka insolite hari anye umwigeme Sheba araduga kuri stage aratamba, ariko Arafro biranka kwa mwegera kugira mutambishe, ariko kandi nca nkurikiza amaso inyuma nzabona ko Arafro yazananye na Shushbe. Hariya anye ngira ngo iyo mukatikisha canka akamutambisha, hariya anye ngira ngo Shushbe wiwe yacashwana. Igozani TV, Igozani TV, we could cry. Oh.